Straat ku Columbusstraat pa presensiá e inisio di e promé proyekto ku nos a desaroyá pa e sentro di Oranjestad. Pa vários luna nos tabata bezig huntu ku arkitektonan i ku DOW pa traha un proyekto ku ta kombiná e vishon di gobièrnu pa krea Oranjestad komo un siudat gastronómiko i mirando ku den e área aki tin hopi restorant kaba nos a pensa ku ta e mihó área pa kuminsá ku un proyekto di infrastruktura pa drecha e área, drecha e sentro di siudat. E Wilhelminastraat tin un potensial grandi. Nos sa ku tin hopi invershonistanan kaba a establesé restorantnan i nos komo gobièrnu kier enforsá e movishon ei i pa e motibu ei nos ta pensa ku lo ta nice si nos por drecha e área aki kombiná Plaza Niki Habibi ku ya ta un área desaroyá kombiné ku e parti aki di Wilhelminastraat bai abou un tiki. Pa asina drecha e lugá, pone mas lus, mata, zòrg pa e straat ta nèchi i krea un área kaminda nos lokalnan i turistanan por bin pasa tempu, kaminda nan ta sinti nan mas sigur, kaminda ta bai tin mas parkeo i kaminda ta bai ta un parti agradabel di sentro di nos siudat. Dus hopi kontentu ku por ta awe. Ora ku nos a anunsiá e proyekto aki na desèmber tabatin hende a bisa nos ku Ya, e ta djis un plan atrobe, ban wak ki dia e ta sali. Wèl, awe nos ta kontento di por presensiá ku e trabounan a kuminsá i ya, mi kier gradisí na e momento aki tambe arkitekto Rafi Kok ku a yuda nos ku e diseño i e profeshonalnan di DOW. Awe mi tin señor Francis Gomez ku mi di DOW i señor Marlon Cruz tambe mi kier gradisí ku a hinka nan tempu pa yuda nos wèrk uit e proyekto aki. Nos a bai un aanbesteding. E proyekto wòrdu ganá dor di Arubaanse Wegenbouw ku awe ta ehekutando e proyekto. Mi ta kere e ta un inisio di e desaroyonan ku nos tin pa sentro di siudat. E ta un proyekto mi ta kere simbóliko kaminda ku nos ke demostrá na sektor privá ku nos ta traha ku sektor privá, nos ta wak e inisiativanan i e esfuersonan ku nan ta hasi i nos kier kombiná esei. Dus un partnership entre sektor privá i sektor públiko. I hopi kontento di por ta aki awe presente i lo mi ke duna e palabra un ratu na señor Gomez tambe pa e por elaborá un ratu di e parti mas tékniko. Danki. Alright, bon dia. Manera ku minister a indiká, awe ta e komienso di e proyekto di revitalisashon di Wilhelminastraat, unda ku ta bai kuminsá ku e promé parti ku ta di Columbusstraat i esei lo tin un durashon di 30 dia. I despues lo kontinuá ku e parti di Wilhelminastraat mes ku lo ta tin un durashon di 20 dia. Básikamente e proyekto ta bai enserá un verfraaiing, un embeyesimentu ku lo start di Columbusstraat ku ta trèk dor e parti di Niki Habibe Kaya Grandi unda ku e asfalt riba e kaminda i tambe riba e bèlm esei lo wòrdu verfraaid i lo wòrdu beklink pa asina manera ku minister a indiká pa krea un ambiente otro diferente pa embeyesé. I pa asina tambe sluit aan ku e parti e parti di horeca unda ku nos tin den Wilhelmina i Columbusstraat varios restaurant. E manera bisa e kaminda lo wòrdu beklinkt, e bermennan tambe, i asina hasié mas toegankelijk. Lo bin un plein chikito tambe unda ku lo bai tin mata i tambe lo mehorá i pone lus pa asina ta un parti mas mihó pa nos voetgangersnan i tambe pa nos huespednan den e área. I huntu ku esei asina ku nos kaba ku e promé fase, e siguiente fase tin Wilhelminastraat fase dos, unda ku lo bai trèk dor un tiki mas di Wilhelminastraat i tambe bai e parti Lagun pa krea un área mas agradabel pa bo kana pa voetganger i tambe amplia riba e parkeo, iluminashon i mehorá embeyesé ful e área. Danki. Minister, pa lokual ta situashon di parking tambe, kon ta mira esaki? E komersiantenan a por a pronunsiá kaba riba e tema aki mirando ku kaya aki tambe ta ta konta ku vários vak di e kon lo hasi. E bon di e proyekto aki ta ku nos a kombiná tur e aspektonan ku ku mester pa e área ta suksesful. Dus nos a perkurá pa e verlichting, pa tin lus, pa tin mata, pa e ta agradabel, pero tambe pa tin mas parkeo. Dus e di dos fase ku señor Gomez a kabi menshoná patras lo bai krea mas parkeo, ful e parkeerlot ta wòrdu ampliá, drechá i kaminda ku ta bai tin mas espasio pa parkeo. Pues esei tambe ta nos sa ku ta elementonan importante i nos a neme mei tambe den e proyekto i dus asina mi ta kere nos por krea un área ku ta ku tin tur e randvoorwaardennan pa ta bira un área agradabel i espesialmente ku ta bai tin mas mas lus. Kaminda ku nos bishitantenan por sinti nan mes mas sigur tambe. parti tambe di lokual ta invershonistanan ku tin ku bai desaroyá e parti di Wilhelminastraat. Hopi edifisio dekaí, edifisionan bandoná òf edifisionan ku kisas ta den tereno verkoop. Kon ta bay hasi pa insentivá komersiantenan ku tuma edifisionan aki òf fleksibilisá e maneho aki? Wèl, nos maneho ta dirigí riba, manera mi a menshoná aña pasá, Gobièrnu di Aruba a disidí ku nos ta bai enkaminá e proseso pa hasi Oranjestad un sentro gastronómiko via un konsepto internashonal kaminda bo ta brand e komo City of Gastronomy i esei ta pa duna forsa na lokual e invershonistanan mes ta hasiendo kaba i nos a pensa e ora ku ta e tarea di gobièrnu pa drecha e infrastruktura, perkurá pa e siudat ta safe, pa tin lus, pa e ta limpi. Pa tin parkeo, anto esei ta e parti ku nos ta ofresé na sektor privá komo nos kontribushon i e ora ya e ora nos ta spera ku esei ta insentivá sektor privá pa kontinuá ku nan esfuersonan i i desaroyo. Na final di dia e invershonnan ta wòrdu hasí dor di invershonistanan, invershonista ta esnan ku tin e ideanan komersial i ta nos komo gobièrnu ta supòrt nan vishon i sperando ku asina ei nos por desaroyá Oranjestad komo un sentro gastronómiko. M'a menshoná ku ta Un di e puntonan ta gastronomia, otro punto ta percura pa tin mas trafico di persona y nos ta haciendo esey door di trece diferente oficinanan bek den centro di Oranjestad y dentro di poco lo mi bay elabora riba esey na un otro ocasion caminda por anuncia dos otro desaroyo caminda cu lo bay bin mas hende ta traha den centro di Oranjestad, esey ta nifica cu nan mes lo fungi tambe como clientela. Ta hendenan ku lo bai kome, bebe, kumpra produktonan, anto asina ei nos ta spera ku nos por kombiná e parti di gastronomia ku e parti di klientela ku ora gobièrnu ta perkurá p'e. Minister, e bai tambe lokual ta loke bo ta menshoná di krea mas gastronomia, ta bira mas restorant, e forsa laboral riba nos isla ta duna espasio, mirando ku bo ta mira ku tin diferente hotelnan ta habriendo, ta pone peso tambe riba lokual ta kisas Flexibilisa e maneho di admision y expulsion, e LTU, riba nos isla? No, ami no ta kere esei ban pone den e contexto aki, no ta no ta ban pone punto di discusion den sentido cu Minister Croes ta manehando e tema ei, e tin su maneho y pa locual nos ta wak awor e crecemento den e centro di nos ciudad ta ta gradualmente. Dus mi no ta wak ku esei ta pone na e momento aki un randvoorwaarde direktamente ku mester pa e área aki bira unu suksesful. Minister, Papia di Minister Croes konta ku lokual ta e situashon ku tabata tin promé ku Pasku Grandi riba lokual ta e tema di koriente. Tin mas update riba e tema aki? Mi a mira Minister Croes tambe a reakshoná di su banda. A haña Elmar pa atendé riba e video boodschap ku a manda. Pronto Minister Croes y mi persona lo bay elabora mas ampliamente riba e topico di awa cu coriente. Tin desaroyo, pero aki aki un par di dia nos lo nos lo tuma nos tempo pa splica comunidad over esaki. Y bueno mi kier gradici ora boso e atencion cu boso a bin awe y gradici na finalmente colega ministernan cu a duna mi tambe e suporte, apoyo pa nos por a haci e proyecto aki. E ta un effort di gobierno den su totalidad y awe nos ta demostra cu esey ta posibel y nos a logra mi ta kere un bunita prome proyecto. Masha danki.